ko lai, Mak. Nan katigo, dek ulah kilek loyang, intan basangko kilek kaco. Ah, iko ko, Mak, ah. Apo namonyo ko? Kalau Mak salalu maingekan, cubo lo baraja khalifah gitu. Tapi ko agak maleh, bukan maleh, ndak tantu di den ko, Mak. Agak tadalam sajo ko. Manuruik Amak, apo makasuik jo makna dari dek ulah kilek loyang, intan basangko kilek kaco? Ah, apo tu, Mak? Awak baju awak lah ado. Yo. Aragonyo 360.000. Yo. Datang urang manawarkan baju, yo, aragonyo 200. Yo. Ampiang saparo. Onde santiang, eh. Kecek awak. Lupo awak baju awak nan 360.000 di ateh rumah. Oh. Iko didefinisikan kapado situasional ari kini. Dek karano banyaknyo barang nan dari lua, iyo, dek karano banyaknyo sarawa nan bakatak-katak pawo, iyo, nan datang dari lua, iyo, awak lupo jo pakaian Minang awak nan sasungguahnyo. Kan iko contoh nan sakah bana dalam nagari kini. Iyo. Padahal nan pakaian Minang tu, ah, lai buliah pakai sarawa, lai. Lai. Tapi ka pai kama? Kalau di induak Amak, anaknyo ka turun rumah tu, ah, bakodek dalam kain saruang. Iyo, iyo, iyo. Kok ka tangga kain saruang ko lah turun oto pamanjang. Iyo, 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 batua. Nan turun rumah tu bakodek sarupo biaso. Iyo. Nyo taragak pakai sarawanyo, pakailah. Iyo. Tapi pakai kodek kain saruang. Balampih. Balampih. Alah tibo pamanjang baru. Nyo bukak ka anu ko. Kok taragak pai, oh, ka manga-manga nyo jo kawan samo. Iyo, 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 iyo. Ah, tu. Sabab indak mungkin doh caro anak-anak lah di tahun-tahun 90 tu diampang mati. Tapi kama kau tu, itu baju kau rumah. Kan ndak mungkin lah. Iyo, iyo. Ah, tu. Jadi, iko kondisinyo. Kondisi. Jadi, sabananyo bakecek Mak tadi, iko ko barangnyo lah ado dinyo nan rancak. Iyo. Cuman dek karano kilek loyang, iyo, lupo bahwa iko ko intan. Iyo. Basangko jo iko ko kaco. Iyo. Sahinggo buliah muriko ndak, awak pernah bacarito dulu mah. Ah, mamaknyo santiang. Apaknyo santiang. Lupo batanyo ka mamak jo apak ko. Hanyo tanyo ka urang lain. Buliah muriko, kanai ko. Iyolah. Dek ulah kilek loyang, intan basangko kilek kaco. Kalau intan jo kaco labiah rancak intan. Iyo. Tapi kecek awak, iko kaco ko. Iyo. Gara-gara si kilek loyang. Iyo. Jadi, terlalu banyak generasi hari ini, urang gaek saisuak tu mambuek pitua kan dek karano ado contoh. Pitua-pitua itu mungkin pado nan terdahulu lah cubo kito mambahasnyo salintas. Pitua-pitua itu kan lahirnyo dek ado kasus. Dek sabab, yo? Ndak ubahnyo pantun adaik, pitua adaik tu lahirnyo sarupo KUHP lah bayangannyo gitu. Iyo, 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 iyo. Jadi, janlah rancak lo barang urang pado nan di awak. Kalau di nan pitua urang gaek sasungguahnyo, anggak ka cita kasa. Kalau itu awak punyo, itu pakai. Nan partamo, jujur ka diri. Iyo, iyo. Dulu pernah awak baco, dapek sabik di alaman, iyo, di jalan. Dek gaek amak, dek ayah abak bapakuak anggo batang pinang. Iyo. Bako sinan latak anggai. Ndeh, nan punyo awak nan ka dibawo pulang nak. Nan iko punyo urang ko. Kok tibo, namonyo, maragoi nan awak punyo, indak lo basigageh-gageh mambaok punyo urang. Iyo, sudah tu, caro agamo lansuang nyo pun. Raso. Iyo. Nan ka dibawo pulang tu nan punyo awak. Kini banyak urang mancari pitih, se ndak punyo inyo doh, bah, nan kadang dapek kan. Iko kan pangaruah. Di urang saik dendeng, di kawan saik randang, ah, saik randang. Jadi kan terlalu banyak ko. Sudah tu, manjadi sebuah pitua lahnyo, dek karano kasus yang terdahulu-terdahulu tu. Iyo. Mangkonyo dek ulah kilek loyang datang, intan tasangko kilek kaco. Lah santiang se, Karano awak lah mangana lua nagari, lah santiang se lua nagari ko manuruik awak. Bajunyo santiang, sagalo macam santiang, kan lah santiang sasadonyo. Padahal alun tantu lai ko. Alun tantu lai ko dah. Padahal di awak ko yo lai intan, eh. Lah, lai intan. Atau iko, dek ulah punai di langik, pipik di tangan balapehan. Iyo, walaupun ndak tapek bana, tapi bisa dikiro-kiro, dimisalkan bantuak itu, dek karano mancaliak, mancaliak, Kurenah. Oh, alah, si kikih sadang tabang. Oh iyo, si kikih sadang tabang. Ah, punai di tangan balapehan. Punai di tangan balapehan. Iyo. Arok ka dapek nan gadang tu, antah iyo gadang, antah indak lah tu lah. Tapi nan punyo lah balapehan, Pak. Ah, nan punyo balapehan. Ah, sudah tu, apo bahaso nan lain lai tu? Gabak di ulu. Iyo, iyo, iyo. Mancaliak gabak di ulu, aia di parian babuangan. Iyo, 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 iyo. Walaupun iko gabak di ulu sacaro alamnyo tando ka ujan. Tando ka ujan. Tapi usah dek ulah gabak di ulu ko. Aia nan di parian. Basiraan. Basiraan. Kok iyo lai gadang ujannyo. Iyo. Kok rinai tangguang sendo biko. Ah, aia lah tabuang. Ka mabuih aia batanak dapek lai. Jadi, artinyo, kalau ditakiaki tantang itu kan, seolah-olah ado karajo nan sio-sio tu. Sio-sio awak mangarajonyo. Dek karano picayo ka kecek urang. Ah, tu, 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 tu. Bajua murah dek awak barang ko. Iyo. Kalau bajua murah tu kan, sacaro prinsip mangaleh, kan ndak baa gai doh. Malah ado lo kawan nan manjua murah tu kan. Batua. Dek karano nyo, artinyo, ah, tu. Barang nan elok, Iyo. pasti talataknyo di lamari. Di kadai. Iyo. Payok ka kadai urang. Ha. Ndak ka mungkin lataknyo di lua nan ka singguang-singguang urang dah. Batua. Nah, itu dek awak kini tagoda jo barang nan di lua nan nampak tiok ari ko lah rancak sennyo. Nan bungo galeh nak nampak. Nan bungo galeh nak nampak. Padohal kalau mambali kain lah umpamonyo. Iyo, iyo. Ha, dibali kain panjang, dikambang di ateh meja tu. Ako nan aluihnyo ko, Tuan? Iyo aluih, gosok lah. Oh, iyo aluih. Cubo gosok sinan. Iyo aluih. Padahal nyo sagadang ko, salaweh ko. Iyo, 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 iyo. Tapi tahu urang paso itu aluih. Dek karano nyo manjalani marasoan tadi tu jo walau siruhu, wa ana siruhu. Iyo, batua, batua, batua. Kalau ndak jo itu manjalanannyo, ya iyo. Ya, dek ulah laku tukang ganduah. Nah. Ketek batuka jo nan gadang. Iyo. Gadang batuka jo nan ketek. Yo, iko santiang tukang rabab ni, kan? Iyo. Ya, akhirnyo barang awak ndak ado artinyo jadi. Iyo, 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 suai, suai, Mak. Jadi, ikolah peringatan ka awak, apo pun nan tibo, jan, kalau istilah dari Amak, weh, Amak ngecek lo, kok paik usah dilulua. Eh, usah diluah, kan? Iyo. Kok nyo manih, usah dilulua. Iyo. Kunyah-kunyah dulu. Iyo. Jan sakedar dek ulah kilek loyang, intan ko basangko kilek kaco. Kilek kaco. Jadi, iko sebuah sikap untuk urang Minang untuk lebih awas diri, ke, ya? Mawas diri dan memahami sesuatu. Memfilter sesuatu yang ditarimonyo, iyo, jan sembarang nyo tarimo, sen. Atuah. Bisa jadi lebih baik, tapi, iyo, pareso dulu, iyo, hati-hati, jago, iyo, sehingga, iyo, ke depannyo tentu lebih baik terjadi. Ya. Ha, oke.